Antalya'ya 70 kilometre olan ve tamamı arkeolojik sit alanı olarak koruma altına alınan Olimpos, milattan önce 80 yılında Zenniketes isimli Kilikyalı bir korsanın komutasındaki korsanların eline geçmiş. 78 yılında Romalılar tarafından alınmış. Haçlı seferleri sırasında ise Venedik, Ceneviz ve Rodos şövalyelerinin istilasına uğrayan Olimpos, 15. yüzyılda Fatih Sultan Mehmet döneminde Osmanlı İmparatorluğu'na katıldı.